tervislikud ja ebatervislikud toidud . Olen šokolaad , kõik peaksid sööma rämpstoitu , kuna maitsvamad oleme me . Ei ole . Mis sa valetad , õuna on kõige parem ju . Ei ole , šokolaad ning rämpstoit on kõige paremad . Ei ole . Kui te kohe ei lõpeta , alustame sõda ja võtame teie porgandi pantvangi . Sõda ! Me võtsime teie porgandi . Kallid on kõige paremad . Kui te ei ole nõus , et meie oleme paremad , siis ei anname teile kunagi teie porgandit tagasi . lepime ära . Hea küll . Nii , minu arust on köögiviljad ja puuviljad kasulikumad , aga vahel võib rämpstoitu ka süüa .